Ladies and gentlemen, this is your new Miss International Cambodia 2025.จากขณะนี้เนี่ยขยมสมกระบวนการวัฒนธรรมอกญาจนสำนัก CEO ใน CSNJ แล้วมาเลยพิธีการประจิตเกียรติยศโครงการบ่มแปะมกตตลอดกันยาโซปิดบเล่จิมตอนนี้ขยมกระสมกระบวนการวัฒนธรรมโลกจำเปียวเนื้อโซนิตาประจิตเกียรติยศชูนในบัตรกาตลอดกันยาโซปิดบเล่ของได้ Ladies and gentlemen, last but not least, allow me to once again invite back to the stage Miss Hoi Thi Thanh Thuy, Miss International 2024. And this is your Miss International Cambodia 2025. Sa chỉ tụi mình bắt đầu tiết xôm ọp ọ xa tố từ đỏ căn nhà số bích bút lẻ. Cha xôm ọ cún. Thank you very much to Miss Thuy. Cha xôm ọ cún từ đỏ cha vọt tụi mình đã bỏ ọp nhà chân sầm nắng có ọ cún từ đỏ vọt tụi mình đã bỏ lục chấm tiêu nơi Sonita để bàn bắt đầu chỉ kia từ vô យ៉ាងក្រៃលែងចាប្រកល់ជួយនៅបាច់ផ្កាយ៉ាងស្រស់ស្អាតក្រុមអកតយ៉ាងស្រស់ស្អាតក៏ដូចជាបំពាក់ឈៀងផងដែរសូមគោរពអរគុណ Ladies and gentlemen ប្រិយមិត្តទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាខណៈនេះសូមគោរពអញ្ជើញកញ្ញាសូពេជ្រវលៈបង្ហាញខ្លួនជាលើកដំបូងក្នុងនាមជាម្ចាស់មកុដ Miss International Cambodia 2025 And please welcome Miss Sophie Volea for her first walk as Miss International Cambodia 2025. Cha សូមជម្រាបជូនផងដែរថាកញ្ញាសូពេជ្រវលៈនឹងតំណាងឲ្យប្រទេសកម្ពុជាចូលរួមប្រកួតនៅក្នុងកម្មវិធី Miss International លើកទី63នៅប្រទេសជប៉ុននាដើមខែវិច្ឆិកាខាងមុខនេះហើយវលៈនឹងធ្វើដំណើរចាកចេញពីប្រទេសកម្ពុជាទៅកាន់ប្រទេសជប៉ុននៅថ្ងៃទី11ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2025ខាងមុខនេះអាស្រ័យហេតុនេះហើយសូមកុំភ្លេចធ្វើការជួយដំណើរកញ្ញានិងគាំទ្រកញ្ញាឲ្យបានច្រើនកកទាំងអស់គ្នា Miss Sophie Volea, who will represent Cambodia at the 63rd Miss November 2025.